Салам алейкум, приветствуем всех. Это опять я, опять с камерой, да. Кадыров Рамзанан долахь тоьлла вилла ю Дубайхь. Цунах лаьцна «Украинская правда» цӀе йолчу зорбан журналисташка гучудаьлла. Церан хаамашца, гӀишло гӀарабаьллачу пальмин куцехь боьттинчу гӀайран тӀехь ю. Пхи седа болчу хьешан цӀийнан юкъайогӀуш ю иза. Виллан мах хууш бац, амма юккъерчу барамехь оцу тайпа лулара вилланаш цхьана денна аренде оьцург 3000 доллар герга мах бу. «Украинская правда» хьостийн хаамашца, виллехь гуттар а вехаш масех Кадыровн хадархо ву. Ткъа гӀишлон тӀехь тидам беш ву Ӏарбойн, бусалба пачхьалкхашкара Кадыровн векал Даудов Турко. Иштта кхузахь сурташ даьхнера Оьрсийчуьрчу регионийн куьйгалхочун уллера наха. Уьш, масала, СОБР Терек тобанан лакхара эпсар Таймасханов Заур, Пачхьалкхан Думан депутат Делимханов Адам, Ӏарбойн Эмиратийн лакхара хьаькамаш а бу. Журналисташна тӀе тидам бахийтина хьалхарчу ранган хьаькаман вилла 2014-чу шарахь дуьйна Кадыровн уллорчу нехан, цуьнан шен суьрташкахь гучуйолура. Цигахь яьхна цхьайолу видеош ур-атталла Грозный телеканало гӀараяьхнера. Публикан онлайн-радаршна тӀе а тевжаш билгалдоккху, 2021-чу, 22-чу шерашкахь шен доларчу Airbus кеманца Кадыров Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмираташка мел кӀезга а дейтоза вахана. ТӀаьххьара цига вахана хилла чиллан беттан 26-чохь. Аьлча а, Оьрсийчоь буьззинчу бараманца Украине чугӀоьртинчул тӀаьхьа. Ткъа Нохчийчоьнан куьйгалхочо оцу деношкахь боьдучу тӀамера видеоотчеташ арахоьцура. Дуьйцучу кеманна деккъа чуьра кечдар мах 80 миллион доллар бу боху журналисташа. Цуьнан дизайна тӀехь болх бина Британера Вич дизайно. Оьрсийчоьнан верриг хьаькам чуелла декхаре волчу тӀедогӀучу ахчан декларацица догӀуш, 2020-чу шарахь Кадыровс официалехь даьккхина 381 миллион сом. Регионийн куьйгалхошлахь уггар хьал долчех цхьаъ хилла иза. Рейтингехь цул бухахь база бинчу 10 губернаторийн вовшахтоьхначу ахчанал дукха ду цуьнгара хьал. Малхбузерчу пачхьалкхашкахь адамийн бакъонаш хьешарна Кадыровна, цуьнан гонна а дуьхьал санкцеш ю яьхна. Дубайрчу виллех йолу информацина комментари ца йина Нохчийчоьнан куьйгалхочо.